Hello guys, good morning. Khe tabuk hinkhe chwng himwi tongo, norok ani video no naina swkang subscribe tei like, share, comment khaidi, hinkhe ang pura ani video no skip khaiya karwi naidi norok. Hinkhe chwng tabuk bo himwi tongo excitement. Tabuk hinkhe chwng lama o, to lama rok jora chini Chonghor bachwi no kisa Raijal jora twi rigna hinwi tonglaio. Atwi no swi rok tok se wathar chamani chajak ya ang. Lama hamya ma baharnai. Bachwi song tongma watharwi chai khibaya de. Tabuk hwnkha khe chwng himwi tongo. Lama lokmani, lama lokmani, omo solin lama paiyasak main road malaiya. Chwng tabuk se ordek jora kho. Hai bono bachai kisa tini rwphaikha bini Raijal jora hinkhe ba oro wngkha to, oro khe oro wngkha to. Aboni bagwi bai baksa thanglaikha chwng. Pura lama hamya watwi wngkha, pura kharap lama kosto wngmani. Tei mama bo watwi rwano kirimani, watwi rw salo kaham mano. Tei ang gatino phainai pura lama hamya eko himwi se manliya. Tabuk hinkhe chwng photo phirogna se nai tongkha, hinkhe khe tini bongno phirogwi se phaikha chwng tabuk hinkhe khai ani sati kainwi kainwi twijak mar wngsukha. Hinkhe tabuk hinkhe mama no muthuna bagwi nai tongo ang. Mama thus thwiyo, ang bai sinai gwi okra rok kahai khe tong tongkha, uanasukha ang bo. Pura amtwi khe tong tongo. Kisa phano muktwi phaijak ya bo mama. Bono mwrwgwi ma tongo thwiyani bagwi, hor le thugwi se tongkha. Abo se muktwi phaijak ya. Ang khe muktwi phaimani pura bwkhai thus thwiya eko. Tei omono ang kisa thuna swkang video ma khaikha. Ani mama kisa phano thwiya, ani mama kisa phano thwiya. Haino tongo, tei ani ukulok rok se wngkhana. Amo se thuna muchungjak ya khe. Kochek lagwi rok se tong sio manwi rok hinkhe. Tini hinkhe ani mama kisa phano thuna muchungjak ya. Pura mwnwi mang tong sio, mwnwi mang tong sio. Hinkhe ani mwkhang hinkhe to, bo khe to chiklegwi se tong sio, thuna muchungjakmani. Hinkhe ang hinkhe muktwi phaimani, muktwi phaimani tamo khlai sinai, talmai wng tongkha. Hinkhe bo khe ang bai se chiklegwi tongo. Hinkhe ani yong chwla bai khaiwi watwi thakbai drop achugwi tonglaio chwng. Ani mama khe eko bini kwkhwino mwrwgwi tongo. Tai eko bini dara song, bini ma song khe rokoi tongbaio andro gundra. Yong. Ani yong khe eko pura mokol kwchwng kwchwng se. O mama khe eko sikla sukjak bwkha. Ting, ting, ting. Ting, tung, ting, tung, ting, tung, ting, tung, ting. Mamani kwkhwi tongthokjakmani mokol se kwchwng kwchwng kisa phano se thwiyo eko. Hwnkhe achugwi mang tongna muchungjago bo, achugwi se ma tong sio. Bobo twrwk kol kha se achugwi ma tonio, tangwi hwnkha khe kwlwi kho. Mamani kwkhwi belai kwlwi, hwnkhe tabuk hwnkhe baja kisa sari rigwna mamwi rok songwi rigwna kho sarikni. Hor wngo omo nokni bo ma nongkhorya, hor sal hor sal amtwi mamang watwi season ni bagwi, hwnkha khai baksa hinkhe mai borna bagwi bai tongbaikha, chini khe kunu ready kwrwi kho hinkhe mo chicken no khe songliya ang. Hinkhe tabuk hinkhe ani yong bwsano tei waisa bamphikha phung aiwi, ani yong bwsa tongthokjakmani pura phung ai chiri chiri. Hwnkhe khai tabuk hwnkhe bo mwnwi se tongo, phung aima rok sai se maya na. Hwnkhe ani yong bwsa pura happy wngjak, tongthokjakmani mwnwi se tongo. Hwnkhe Amono bono kisa nogo thana swkang bambwi akai rohorgwnai hinmani datino nogo thangpaikha, asa kaiya kho. Abo se 2 din de 3 din se tonglangna borok, hwnkha khe no thangpaikha nogo, hwnkhe thangnani hinkha ta, hwnkhe bambwi ma tonio, asa kaiya bono bammani. Aswk khe yong chwla wngbaikha kab kabya mwnwi mamang tongmani bagwi, amoni bagwi ang bo bambwi kisa sujuk wngo, aram wngo bammani ta, hinkhe ani yong chwla pura kha kaham khaiwi tongo. Hinkhe norok phano comment khlai di, tamo wngkha kha kaham hinkhe da bamna muchung, kha hamya khe da bamna muchung.